Manganya sangawine ngati akufuna kuti anthu amukhulupirire Manganya tinene kuti ausi kamati usi kamanganya ngati akufuna kuti no iyeyi anthu amukhulupirire ayambire pa zimene zinachitika ku Chikangawa, ayambire kuyendesa zinthu zimenezo za ndege kuti ziziwike kuti ndege inagwa bwanji, chifukwa iyeyi za ndege sanayankhulepo china chilichonse kuchokera pamene zinachitika kufikiza na siku la lero. So ngati akufuna kuti iyeyi anthu amukhulupirire ayambe kaye walongosola za ndegeji azifunsa kumene kuti kodi ndege inagwa bwanji, fankhani ya ndege akuyizembazemba sanayankhulepo china chilichonse. So apapo palibe china chilichonse chimene angayankhule cha nzeru choti anthu angamumvesere. Ndiye kampeniyo ngati akufuna kampeni ayambe kwa yabafufuza za ndege kuti zinakhala bwanji, tiyambire pamenepo.